bono goika asen wodi yabo yakumwasoro boti rogo ichania nelibuna Abakagerwa bere bo boibe hasobotuko bwalero bono Nigo banyara bagosaganwa n'abantu goitwa nagokwa amwaliye yaba bagotingwa chingoli angenhoro bagorwalenge asensemeyo oigo egakolegia kolekana sensemo ya Nyamokenye yogotoka ime yabo nchali kolengana amenyukura nsemeyo bako basagana bagote yabuna Abakagerwa babere bako bachanda abantu asokubebere bintu gati yawe chingoko amo nebintu binde umurikito bene Ndemo Steven igekera nase kolekya bokiyo kolekana keremebere yabere gakira asenkendi ya kete rich nago twaliganira roboti rokubwatia Ike mambia ensemo ya Nyamokenye bonchari nigemebere y'Abakagerwa bobo byatoka geitire nago sibuchingo lya sekenye Korengana no roboti rwa boto kuno mukomanda wa banyanyimbo sub-county ya Kisii South Charles Machinji Nigo baigente bunda emebere yu ya Eric Ogega na Danvas Makembe Nigo Baitetwe nsemwe ngao na gokururu goikase emebere yatoka Tumeelekea huko sasa wameenda huko wakuta vijana wawili wamewawa na wamefungwa kwa kamba kwa fence kuangalia ni kama kulingana information investigation ya kwanza initial investigation ni kama hawa wamewaua elsewhere si hapa kwa sababu nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wakamefurutwa mpaka kwa fence ndio wamefungwa kamba hapo wamepikwa ni kama na planned object kwa sababu wako tu na some process lakini wana damu inatoka kwa mapua iko bara Abaibi bechingoko nacha koborio monginonde gano bamaite yato karimba banyikaina kunyangiti aria igoni ko bara Abaibi abarosa baibire konya chingoko chitibi chiretio ebinte ebingo bakogire ko nyomba. Majina ambayo tumepata yao mmoja anaitwa Eric Ogega mtu kama wa miaka 25 na mwingine anaitwa Danvas Makembe kama 20 years wanatoka mahali inaitwa Nyamiti ni within the area ndio ni Bobasi mahali inaitwa Bobasi Abamenyi bensemo ya Nyamokenye na Nyabioto Nigo batebire bikorwa by'oboibi byamentekanire chinsemechyo ase bagikeiri bokongu ebikorwa by'oboibi n'obosali na gusaba abantu koria ebigeri byabo Elitangoro kuteni singa kanyabaro sitonoga abantu abe bayibere tanko yane tuka babwatima abera nande naba murabake batakire bakolegas gaki egente kenje nabo kasa 11 namakanyara abantu bechire para ngabayibera nko yane bintu nko chikonya kubwata namakanya chipikipiki chinyinga chikurukurumata ngana abayibi bakwirugo chimata bangente irumata asa malie tangoro kurobati omanya kundi aba obotuko bwarero eneberwede koda ya DSTV wantiko mangana bwaba barengera kidi nabutokagerete igobono oboibi abasaye komoranje tigo oboibi elinde roraka gaskari ka obwate onyare gokora karako oboibi dogenteke baba nancho mosaoro chini nyare koiba tinkonyara nonkoteba ngaki oboibo gikeri gware igonche egantona chokwanera abasaye bamintu bari bantegerete mambiri tukolia rero tigato kolegasia magokaito elinde tokonye nekero kolie kigari kiao nigokire okolia amono boremu Abaibi bakaraki Abaibi bakaraki Abanyanyimbo Nigo batebire mbakorobotuki bwaime na gukanya abantu korwase koire getambukiro kierichiko asa mabokabo tunachunguza kwa sababu ni kitendo mbaya tunataka mtu kama amekosa ashikwe na apelekwe kotini aenda face the law. Hatuwezi kubali watu kupikwa na kuuawa hivyo ofyo. Tunafanya uchunguzi wale ambao watapatikana pia watastakiwa. Magiga yemebere yuebere koirwa asenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital amuna abanyanyimbo igana babwatani benseme yabanyarire kuboria serikali okoro obotuki bwaime na kubeka oburabu asege sunteke Kuripoteri ya Ndizi TV kurwaiga asensemo ya Nyamokenye egotoka ime ward ya Bugiaku muime bunge ya Bonchari ime county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven